tere! Mina olen Tõnn Talpsen. Olen raamatu rahaedu põhimõtet üks autoritest ning tegutsen ka investorina ning oman doktorikraadi rahanduses. Olen täna siin, et koos raamatu kaasautorite Kristjan Liivamägi ja Tarvo Vaarmetsaga rääkida teile rahaedu põhimõtetest. Nendest samadest põhimõtetest, millest me oleme ka kirjutanud siin raamatus. Alustame algusest, ehk et sellest, kui te soovite saavutada rahalist edu, siis mis selleks vaja on? Osutades, seda rahalist edu ei pea ka võtma otseselt sellise nii-öelda rahalise aspektina, ehk et te võite mõelda edule kui ükskõik mis aspektile oma elust, et noh, et mida iganes te tahate saavutada, siis kuidas tuleks alustada? No selline nii-öelda klišeena juba kõlab, et kõigepealt tuleks alustada, et panna paika plaan. Ja ma tahaks tegelikult rõhutada, et sellest plaanist üks kõige olulisem osa on eesmärkide seadmine. Selleks, et saavutada edu, on väga oluline omada eesmärke. Ja mitte lihtsalt eesmärke, vaid on mõned aspektid, mida tuleb meeles pidada. Ehk et millised on siis head eesmärgid? Kirjutame sellest ka siin raamatus, aga räägin teile lühidalt ka üle. Esiteks, head eesmärgid on need, mis on kuhugi kirja pandud, sest me oma peas võime mõelda, mida iganes, aga tagantjärgi on väga keeruline kontrollida, et noh, kas need siis olid päris täpselt sellised eesmärgid või on vahepeal just kui nagu miskilt meelest ära läinud. Head eesmärgid on ka konkreetsed eesmärgid. Ehk et toon ühe väikse näite rahanduse poole pealt. Ehk et võibolla mõnel on eesmärgiks saada rikkaks. Aga mida see tähendab? Siin on väga keeruline seda siis mõõta. Seega, oluline on, et eesmärgid oleks mõõdetavad. Ja kui me räägime rahalistest eesmärkidest, et noh, siis olekski mõõdetav, et mis summa rahadid huvitab. Ka selline edu mõiste on eeldab mingisuguseid tegevusi. Ehk et selleks, et seda eesmärki saavutada, peaks selle eesmärgiga seotud olema mingisugused tegevused. Ehk et tuleks midagi teha selleks, et sinna eesmärgini jõuda. Samuti oleks vaja ka ajalist mõõdet, ehk et, noh, et elu lõpuks suure rahapaja omamine noh, suure tõenäosusega ei anna nii palju juurde kui siis 20. või 30. või 50. eluaastaks. Ehk et see aspekt käib samuti eesmärkide juurde. Ja enamikil inimestel on ka oluline see, et need eesmärkid oleks realistlikud. Nimelt, et vähemalt selline suurem eesmärk oleks siis tükeldatud väiksemateks juppideks, mida siis saaks pidada enam-vähem realistlikuks selleks, et saaks teha mingit tegevusi, et selleni jõuda. Ja kui need eesmärgid on paigas, siis võin teile ka isiklikust kogemusest öelda, ehk et see annab teile sellise lähtepunkti, ehk et jõuda sinna, kuhu te tahate. Noh, olgu need siis eesmärgid rikkaks saamine, mõne jaoks on rahalised eesmärgid võibolla hoopis sellised, et oluline oleks, et mu rahaasjad oleks korras. Noh, näiteks minul on oma rahaasjade süsteem, ma ei pea muretsema sellepärast, kuidas mu arved ennast maksavad. Samas teise jaoks võib olla eesmärk, et keegi saab saada miljonäriks, kes saab tahab saada miljardäriks, mis iganes see ka ei oleks. Tuleb panna paika teekond, kuidas sinna jõuda. Mis on veel teekonna alguses vaja? Teekonna alguses oleks vaja teada, kus me oleme. Kui sa tead, kus sa oled, siis sa tead, kuhu minna ja kuidas sinna minna. Ehk et selleks oleks vaja omada ülevaadet oma raha asjadest. Ja siin kohal ma räägin täiesti elementaarsetest aspektidest. Ehk et omada ülevaadet palju teil on varasid, sissetulekuid ja väljaminekuid. Kolm enam vähem kõige olulisemate aspekti. Kui te olete veel oma teekonna alguses, siis on teie olukord natukene lihtsam. Nimelt tavapäraselt sissetulekuid ja väljaminekuid ei ole veel nii suured, ka varased võibolla ei ole veel nii palju kogunenud. Aga mis on kõigi sellise rahalise edu saavutamise alus on see, et oleksid sellised mõistlikud viisid, kuidas oma raha asju korraldada. Ehk et teatud harjumused. Ja mida tugevamalt need harjumused on sees, seda lihtsam ja seda märkamatum on siis oma teekonnal edasi kõndida. Seega, omada ülevaadet. Palju teil on varasid? Noh, tavapäraselt tuleks lihtsalt vaadata, et mis varad kuuluvad, et minul näiteks on aktsiainvesteeringud, kinnisvaras on raha, oman osalusi ettevõtetes, kuskil natukene võibolla võlakirjades. Siis lisaks tuleks ka omada ülevaadet sellest, et palju kohustusi on. Noh, mis iganes laenud teil on võetud. Teine aspekt, tulud ja kulud. Ehk et millised on sissetulekud? Tavapäraselt see on selline üsna lihtne ülevaade sellest saada. Kulude pool on aga üsnagi oluline. Ehk et mis kipub olema? Inimesed kipuvad natuke liiga palju raha ära kulutama teatud hetkedel. Aga kui te omate ülevaadet, isegi kui te olete praegu oma teekonna alguses, teil on väiksed sissetulekud, väiksed kulud, aga kui te juba praegu omate
pidevalt ülevaadet sellest, et palju te teenite või palju teil sissetulek on ja palju ja mille peale te kulutate, siis on see üks viis, kuidas te saate oma raha asju kontrolli all hoida. Ja see asi võimendub, mida rohkem ja mida suuremaks teie varad kasvavad. Tere, mina olen Tarvo Vaarmets, olen rahandusdoktor ja rahatarkuse õpiku rahaedu põhimõtted üks autoritest. Mina alustasin oma rahalist teekonda täiesti nullist, ilma vanemate, sugulaste, rahalise ja varalise panuseta. Ja aastaks või eluaastaks 35 jõudsin siis olukorda, kus ma ei pidanud enam raha pärast tööl käima. Ja täna enda meelest elangi unistust elu. Ma teen, mis mulle meeldib. Ja seda tegelikult just tänu nendele samadele põhimõtetele, millest me siin raamatus ka kirjutame. Et täna siis räägin mina säästmisest ja investeerimisest, aga säästmise ja investeerimise teema on siis raamatus põhjalikumalt peatükkides 3 ja 9. Teie olete noored ja see on väga suur eelis. Teil on veel natuke aega, aga võiksite juba praegu hakata mõtlema, et millist elu te tahate elada, et kas te tahate näiteks kogu kättesaadava raha eest nende elu nautida, ehk siis saate palga, mingi sissetuleku ja võtate lisaks ka mingit võlga ja niimoodi siis naudite kogu selle raha siis ära, eks? Et varem või hiljem muidugi selline käitumine viib teid probleemidesse. Eks? Et või siis teine variant, nii nagu paljud inimesed tegelikult ka elavad, ka Eestis elavad nii-öelda palgast, palgapäevast palgapäevani, eks? Et see tähendab seda, et teil ei teki ei mingit vara, teil ei ole ka erilisi võlgasid, võibolla mõnikord on, võtate mingit järelmaksu, aga üldiselt te saate hakkama, aga noh, samas on natuke ikkagi stressirikas, sest te elate nii-öelda piiri peal, eks? Et või siis kolmas variant on see, et te võtate sellise vahepealse tee, et teatud osa raha eest te siis naudite elu ja mingi osa raha eest siis noh, väiksem osa loomulikult siis säästate või saate seda säästu siis ka investeerida. Ja see on see tee, mis aitab siis tegelikult rahalise eduni. Ja see on ka siin slaidi peal nüüd selgelt näha, kuidas rahalist edu saavutada ja kuidas ka rahaliselt edukad inimesed käituvad. Ehk siis see tähendab seda, et rahaliselt edukad inimesed põhimõtteliselt, mis nad teevad, on see, et nad hoiavad oma kulud tuludest madalamal. Ehk siis nende elustiil on madalam või tagasoidlikum, kui see tegelikult oleks võimalik. No lihtne näide on siin see, et rahaliselt edukas inimene ei pea ostma endale või tema ei osta endale näiteks kallist mingit Porschet 50 või 100 000, vaid ta pigem saab aru, et samasuguse töö punktist A punkti B teeb ära ka näiteks 8 või 10 000 eurone Honda, eks? Et sellepärast ei ole vaja osta kallist autot, ehk siis ta niimoodi tegelik elustiil on siis seega nagu madalam, kui tal see võimalik oleks. Eks? Et ja see tähendabki seda, et kui kulud on madalamad kui tulud, ehk siis sissetulek on suurem kui teie kulud, see tekitabki selle säästu, mille arvelt siis saabki hakata investeerima ka. Et just see säästmine ongi see kõige olulisem fundamentaalne rahalise edu põhimõte, et tuleb elada natukene alla oma võimete, et tekitada säästmist, ja mitte siis minna rahalistesse probleemisesse ja ummikusse. Loomulikult, kui te elate ülevõimet, ehk siis teie kulud on suuremad kui teie sissetulekud, see tekitabki probleeme, see tähendab, et te võtate võlgu ja nii edasi. Et vastupidine olukord on seega oluline. Ja selle säästmisabil saategi siis koguda vahendeid investeerimiseks. Samamoodi teie, et kui teil on näiteks kas või vanemate käes saate tasku raha, siis ei pea ju seda kõik ära kulutama. Pange kas või 10-20 eurot iga kuu kõrvale ja proovige juba natuke katsetada sellist investeerimist ka, et otsige neid erinevaid lahendusi, kuhu oma seda 10-20 eurot suunata. Et tänaste tehniliste lahenduste juures on see väga-väga lihtne tegelikult. Et ja nii saate juba vaikselt hakata pihta tegelikult. Ei pea kogu oma tasku raha nii-öelda ära või sissetulekult siis ära kulutama. Ja nii see süsteem umbes käibki, et see raha, mis teil sisse tuleb, olgu see palk või mis iganes, sellest siis mingi osa, kas 5% või 10% või see 20% jätate alles, investeerite ja ülejäänud osa siis on see, mille eest siis elu nautida. Eks? Ja see on see, mida rahaliselt edukad inimesed teevad, mida ka mina olen tein, mida teeb Tõnn ja mida teeb Kristjan ja mida teevad kõik teised rahaliselt edukad inimesed. Aga miks investeerida? Eks? Et siin on... See on hea küsimus ja väga vajalik küsimus, et miks ei saa kõike raha ära kulutada. Eks? Et noh, üks põhjus, hea põhjus on see, et tekitada endale valikuid. Et kui ei investeeri, kui ei tekita omale lisa sissetulekuid, siis võib on olukord, kus peabki palga pärast tööl käima. Eks?
Kui aga investeerida, säästa ja investeerida, hakkab tekima olukord, kus need investeeringud toovad lisa sissetulekut. Ehk siis palk mõnes mõttes hakkab asenduma või on võimalik juba asendada lisa sissetulekutega ja see tähendab seda, et sinu vara või sinu investeeringud teevad tööd sinu eest. Ja noh, kõige ekstreemsem või kõige siis mille poole paljud ka püüdlevad on siis nüüd see rahanduslik vabaduseks, ehk siis mis tähendab seda, et palgatööd ei ole üldse vaja teha, ehk siis investeeringud annavad juba nii palju lisa sissetulekuid, et see katab kõik kulud ära, ehk siis see tähendab seda, et sinu vara töötab sinu eest. Ehk siis investeerime, miks investeerida? See on see, et investeerimine annab lihtsalt elus palju suuremaid valikuid ja aitab palju mõnusamalt elada kui see, kui sa elad lihtsalt oma palgast ja kulutad selle palgapõhist kõik ära. Eks? Ja kuhu saab investeerida? Neid on ka väga erinevaid variante, et ja tõesti, nagu ma ütlesin, siis tänaste tehniliste lahenduste juures internetis saab väga mugavalt ja investeerida väga erinevatesse varaklassidesse. Aga mis need peamised varaklassid on üks raha ise, ehk siis näiteks pangahoius. Pangahoius küll paraku ei paku väga suurt tootlust või intressi, eriti praegusel ajal. Aga on ka näiteks osalused, ehk siis aksjad, mingi ettevõtete aksjad, kas siis sellised küpsemate ettevõtete aksjad, aga ka väikest idu ettevõtete aksjad, eks, et on ka laenud, eks saate laenu anda kas eraisikutele või ka ettevõtetele, eks, et ja seda saab põhimõtteliselt kõiki teha ka tänasel päeval väga lihtsasti ligipääsavalt, kas siis võlakirjade kujul või siis ühisrahastuses anda eraisikutele laenu, eks. Samamoodi saab kinnisvaras investeerida, osta näiteks mingi üürikortel tulevikus teile, et ostate korteri, üürite välja, saate üüritulu sellest, eks. Ja siis on ka muud investeeringud, aga sellised riskantsemad ja spetsiifilisemaid teadmised nõudnud investeeringud, nagu toorained näiteks või ka mingi alternatiivsed maalid, margid, mündid, mis iganes, aga need on juba sellised riskantsed ja selline eraldi teema, eks. Eks kokkuvõttes on investeerimisvõimalused ja investeeringud pakuvad teile siis erinevaid tüüpi sissetulekuid. Üks on siis see vara kasv, eks, et kui ostate mingi aksja, see lind on 10 ja hiljem siis kas liigub sinna näiteks 12 juurde, siis te saate lihtsalt selle vara kasvu pealt nii-öelda raha, teenida raha või on ka dividendid, mis siis ettevõtted maksavad aktsionäridele välja või ka laenude pealt intressi teenida. Või ka siis jah, üüritulu pealt, kas rendite välja oma korterit, garaaži või kas või mingi tööriistu, et saate niimoodi teenida ka renditulu. Et need on sellised rahavoolised sissetulekud, ehk siis need dividendid, intressid ja renditulu on rahavooline. Vara kasv on siis nii-öelda kapitali kasv, ehk siis natuke teist tüüpi, et see ei tule regulaarselt teile sisse. Eks? Aga siin juures on väga oluline mainida või väga oluline rõhutada just seda riski olemust, et tegelikult sellised edukad investorid eelkõige vaatavad kõigepealt riski, millise riskiga see investeering on ja see järel alles hakkavad mõtlema, et mis see tootlus on. Noh, õige vastus on muidugi see, et tuleb vaadata riski ja tootlus käsi käes, et millise riski eest ma millist tootlust saan, eks? Et liiga palju ei tasu tähelepanu pöörata sellele tootlusele, et neid on igasugused ahvatlevaid pakkumisi, igasugused petuskeeme, kus pakutakse väga suuri vara kasve, aga väga tihti inimesed lähevadki selle nii-öelda ohvriks, et need suured kasvunumbrid siis nii-öelda pimestavad ära, et siin juures ongi väga tähtis just keskendusele riskile, et ja risk on siis see, et kui suur põhimõtteliselt on oht seda vara kaotada või oma raha kaotada, eks, et madalama riskiga ongi siin näiteks need pangahoiused, sellised dividende aksjad, võlakirjad, valitud ettevõtted võlakirjad, head võlakirjad on sellised mõõdukama riskiga ja noh, sellised spekulatiivsemad ja suurema riskiga on siis näiteks jah, toorained või ka idu ettevõtted, mida loetakse siis kõrge riskiga investeeringuteks. Et ehk siis see tähendab seda, et kõrge riskiga investeeringute juures on suurem oht oma raha siis osaliselt või täielikult kaotada, et kindlasti tasub seda riski meeles pidada. Ja toon ka siin ühe näite investeerimisest, et on selline portaal nagu omaraha.ee, kus on võimalik siis anda eraisikutele välja laene, tagamata laenud. See tähendab seda, et need on üsna riskantsed laenud, eks? Ja siin on ka kaks näidet, et üks laen siis on viieaastased laenud, on viieaastaks välja antud, et olen siin välja annud 30 eurose laenu ja selle viie aasta jooksul siis tagasi on mulle maksnud intress 31 eurot, ehk siis ma olen natuke saanud isegi rohkem tulu, kui see minu investeering kokku oli, ehk siis 30 eurot antsin välja, 31 eurot sain kasumit, ehk siis kokku oli selle viie aasta jooksul keskmine tootlus selle laenul 15%, noh, väga hea tootlus ja õnnestunud investeering, eks. Aga samal ajal tasub ka just seda riskipoolt ka meeles pidada ja rõhutada, et siin on ka teine laen välja toodud, kus siis antsin välja 40 eurot laenu,
aga tagasi sain siis natuke üle 30, ehk siis sain kahjumiteks, et kindlasti on selliseid olukordi ka, kus investeeringud ei lähe nii nagu tahaks ja tulevad ka kahjumiteks, et sellepärast ongi oluline nii-öelda seda riski ka arvestada. Aga oma raha näiteks on jah, selline portaal, kus siis on võimalik alustada ka näiteks 10 euroga ja lihtsalt katsetada, et kuidas seal siis investeerimine käib. Samamoodi on näiteks Balti turgudel võimalik aktsiates investeerida juba alates 1 eurost ja isegi vähem, et teatud aktsiatesse. Et selles mõttes võite jälle vanemate käest või küsida, et antke, palun nema isa anna mulle 10 eurot, et ma tahaks investeerida ja siis katsetada, osta ja otsida ja analüüsida natukene näiteks Balti turul mingid aktsiaid ja selle 10 euroga juba saate oma esimesed katsetused ära teha. Ja siin ka, et jah, veel kord, et teil on suur helis ja see ongi see aeg, et mida varem alustada, seda tegelikult suuremaks efekt muutub, et seda nimetatakse liitintressiks, et kui te investeerite, et hakkate teenima investeeringutelt tulu, siis see sama tulu hakkab teile uuesti tulu teenima. Ehk siis mida kauem te seda perioodi, mida kauem teil aeg on, seda tegelikult kiiremaks või suuremaks see absoluut kasv läheb. Et siin on graafikul toodud, et mis juhtub siis, kui alustada kas 20, 25, 35, 45 või 55 aastaselt. Vasakul pool on siis, kui keskmiselt on siis aastatootlus 8% ja paremal pool, kui on keskmine aastatootlus 10%. Ja investeeritakse siis või säästetakse 50 eurot kuus ja investeeritakse see 50 eurot kuus siis 8% või 10% tootlusega. Ja siin on näha, et kui alustada 20 aastaselt, noh, see 70 eluaastat tundub küll päris kaugel, aga kunagi see ikkagi jõuab kätteks, et siis 70 eluaastaselt on 20 aastaselt alustanul selline 8% juures siis umbes 400 000 eurot nii-öelda pensioni vara kogutud. Ja kui alustada näiteks hoopis 55 aastaselt ja näete see hall joon siin all, et tegelikult see on üsna lühike aeg, ja sellega sellist kiiret kasvu ei väga ei tekigi, et ja sellel paremal joonisel on toodud ka need nooled, et kuidas see kasv tegelikult ajaga niimoodi kiireneb, et alguses eks on kasveline kasvunurk on üsna madal sellel varakasvul, aga lõpupoole siis mida edasi seda tegelikult suuremaks või selle järsemaks see nurk muutub, et see tähendabki seda, et mida noorem olla ja mida noorem alustada, seda suurem see eelis on ja seda rohkem on võimalus seda efekti ära kasutada. Ehk siis siin ongi panen teile nii-öelda südamele, et mõelge, teil on see võimas eelis, see on aeg, te olete noored ja te saate seda efekti kõige paremini ära kasutada. See muidugi ei tähenda, et 40-selt ja 50-selt ei või tasuks investeerida, kindlasti tasub, aga lihtsalt nooremana on see efekt veelgi suurem. Ja siin graafikul veel tahtsin välja tuua seda, et kuidas see keskmine intress ka mõjutab, et kui keskmiselt on intress 8%, on siin jah, 400 000 umbes 70-aastaselt olemaseks, kui 20-aastaselt alustada ja kui see keskmine intress on 10%, siis see summa on peaaegu siin kahekordne, ehk siis see üks väike intressi või tähendab tootluse erinevus tegelikult mõjutab väga palju seda tootlust. Aga veel kord, et tasub ka siin riskile mõelda, et liiga suureks ei tasu seda tootlust nii-öelda ajada, et sõike 8% keskmiselt aastas on tegelikult väga hea tulemus. Ja minu poolt ongi kõik, et edasi siis Tõnn ja Kristjan räägivad muudel väga olulistel teemadel, kuidas siis oma rahaedu veelgi suurendada ja siis edukalt oma elu elada ja mõnusamalt oma elu elada, mis kõige tähtsam võib-olla. Aitäh! Üks teema, millest tahan veel rääkida, on mõistlik laenamine. Eks tihti küsitakse ja mõeldakse, et kuidas peaks oma raha asju korraldama selliselt, et kas on mõistlik raha laenata või millal on mõistlik raha laenata. Tegelikult tasub sellele mõelda selliselt, et laenamine, ehk laenud, on üks finantsinstrument. Lihtsamalt öeldes, üks tööriist oma raha asjade korraldamises. Ja kui teil on nüüd see tööriist olemas, siis mõistlik oleks seda tööriista ka kasutada. Aga nagu haamrit ei saa igal pool kasutada, siis laenamisega on samamoodi, tuleb enne kaaluda, kas on mõistlik või mitte. Millal ta siis tavapäraselt on mõistlik? Tavapäraselt on ta mõistlik siis, kui intressimäär on madal. Ja siin kohal võibki teile öelda, et sisuliselt saab teema kokku võtta väga lihtsalt. Tuleks vaadata, milline on laenuga seotud kulu ja kui see kulu on piisavalt madal, siis võiks sellist laenu kui tööriistega vabalt kasutada. Millal ta siis on tavaliselt madal? Tavaliselt on ta suhteliselt madal siis, kui te laenate raha oma kodu ostuks. Ehk et mingil hetkel, kui teil on paigas, et kus elada ja millist kinnisvara omada, siis seda laenuga ostmine tundub olevat täiesti adekvaatne tegevus. Tavapäraselt intressimäärad praegusel hetkel me saame seal rääkida
tasemest kuskil 2% aastas, 3% aastas. Teine vaade. Küsimus, kas oleks mõistlik osta auto ja maksta sellelt autolaenult 30% aastas? Ma ei räägi siin liisingust, mille intressid on tavapäraselt ka enam-vähem sellised mõistlikul tasemel, vaid et lähete sisuliselt võtate kiirlaenu ja ostate endale ägede auto. Ja vastus on see, et mina isiklikult ei tea praktiliselt ühtegi adekvaatset põhjust, millal see oleks mõistlik tegevus. Võibolla kui te elate kuskil metsa külas, et te kuidagi muud moodi sealt liikmele ei saa, võibolla siis see tõesti tasub ära, aga muudel juhtudel auto väärtust ei kasvata. Kinnisvara poole pealt võiks see väärtuse kasv olla. Auto kaotab väärtust samas, kui maksta selle pealt veel kõrget intressi, siis on see siis nii-öelda kahest küljest raha väljaminek. Võttes laenamise teema kokku, saabki lihtsalt öelda, vaadake, milline on intress, millised on erinevad laenuga seotud kulud, kiirlaenudel näiteks need võivad olla lepingutasud ja kõik muu, ja kui sealt teete väikse arvutuse ära ja näete, et see kulu jääb sellisesse piisavalt väiksele tasemele, siis on see koht, kus siis laenu tööriistena tasub kasutada kõigil muudel juhtudel, pigem hoiduge sellest siis eemale. Tahan teile veel lühidalt rääkida aktsiatest. See on minu lemmik varaklass. Kõigepealt, miks ta on minu lemmik varaklass on ja miks ma seda ka teile soovitan? Esiteks, kui me vaatame ajalooliselt, milline on olnud kõige kõrgema tootlusega varaklass ajalooliselt, siis reeglina selleks on aktsiad. Teine põhjus, miks ma arvan, et aktsiad on hea koht, kuhu ka alustaja va investorina võiks investeerida, on see, et nendest neid osta ja müüa saab suhteliselt lihtsalt. Kui alustada Tallinna börsil, ja see on koht, mida ma soovitan täiesti alustamiseks, siis on praegu ka olukord see, kus siin vähemalt paaris pangas teenustasusid aktsiate ostmisega müümisega ei ole. Sisuliselt saate alustada 1 euroga ja seda ka siis paigutada. Teised põhjused, miks on aktsiad ka üks minu lemmik varaklassidest, on siis see, et aktsiate investeerimine on lihtsalt nii põnev. Mis ta endast sisaldab? Väidan, et ta sisaldab kindlasti matemaatikat. Ehk et saate arvutada erinevaid finantsnäitajaid. Alguses see maailm võib tunduda hirmutav, aga tegelikult see on suhteliselt lihtsalt taandatav selliseks elementaarseks matemaatikaks. Vähemalt mina nüüd oma kogemusega võin väita, et kui algus tundub hirmutav, siis tegelikult pole muud tegemist kui lihtsa matemaatikaga. Teiseks ei ole tegemist ainult matemaatikaga, vaid juures on ka näiteks psühholoogia aspekt. Ehk et ka mina oma teadustöös, ehk et tegelen ülikoolis sellise teemaga nagu käitumuslik rahandus, tegelengi see aspektidega, et mis on sellised psühholoogilised tegurid, mis aktsiatesse investeerimist mõjutavad. Ja siin kohal tulebki arvestada sellega, et aktsiate hinnad kipuvad kõikuma. Alati ei ole seal siis taga ainult need numbrid, kuidas need muutuvad, vaid ka see, mida investorid arvavad ja mida nad siis ootavad ja loodavad. Ja see teeb olukorra põnevaks. Lisaks tuleb arvestada sellega, et mis on aspektid, mis teevad investorist eduka investori. Oleme ka seda uurinud ja meie uuringud näiteks näitasid, et üks oluline aspekt, ja see on see ka põhjus, miks ma kõige alguses rääkisin ka eesmärkidest ja nende üleskirjutamisest, on see, et need on edukad investorid, kes suudavad õppida ise enda vigadest. No muidugi me loodaks, et kõik õpivad teiste vigadest, aga ka meie uuringud näitavad, et kui te juba suudate õppida enda vigadest, siis teil on suurem ja kõvasti suurem tõenäosus jõuda edukate investorite hulka. Ehk et kui te olete pannud ka aktsiatesse investeerimisel või kuhu iganes investeerimisel alguses plaani paika, eesmärgid paika, siis te saate ka hiljem hinnata, kas ja kuidas te selle eesmärgini jõudsite, mis läks võibolla valesti, mis ei läinud nii hästi, mis läks hästi ja niimoodi te õpite kogu selle protsessi käigus. Ja kokkuvõttes võiks see siis anda sellised vähemalt keskmisi või keskmisest natukene paremaid tulemusi. Võttes aktsiate teema kokku, siis võin teile öelda, et ka siit raamatust saate te lugeda erinevatest meetoditest, kuidas neid aktsiaid ja ettevõtteid hinnata. Ja kindlasti on see siis üks selline viis, kuidas pikaajaliselt oma raha investeerida. Tänan teid kuulamast ja loodan, et saite väikse ülevaate sellest, millised on olulisemad rahaedu põhimõtted. Ehk et mis on need põhimõtted, mis aitavad teil oma rahaasju paremini korraldada. Aitäh! Austatud kuulajad ja vaatajad, minu nimi on Kristjan Liivamägi.
Mina olen raamatu rahaedu põhimõtted autor, investor ja finantsökonoomika doktor. Ja mina sooviksin teile täna rääkida kahest väga olulisest eraisiku rahandusju puudutavast teemast. Majandustsüklid ja pensionisüsteem. Alustame majandustsüklitest. Miks majandustsüklid eraisiku investeerimisotsuste ja eraisiku otsuste puhul olulised on? No, ma ütleks, et kõige olulisem ongi see, et majandustsüklitest aru saamine annab teile teadmised, oskused ja kogemused teha häid otsuseid. Näiteks kas kinnisvara ostmisel või üürimisel, palga läbirääkimistel tööandjaga, aga ka lihtsad investeerimisotsused finantsturgudel. Nii et vaatamegi, kuidas siis majandustsüklid toimivad ja mis toimub nendes protsessides. Majandustsüklid võib klassikaliselt jagada nelja faasi, on siis majandustsükli kasvufaas, kahanemisfaas, langusfaas ja taastumisfaas. Käin majandustsüklid läbi praktilise näite najal, Eesti näitel. Majandustsükli kasvufaas üldjuhul kestab 80-85% kogu tervest majandustsüklist, ehk siis kui me võtame, et majandustsükkel kestab 10 aastat, siis tavaliselt majandustsükli kasvufaas on sealt umbes 8 aastat, majandustsükli langusfaas aasta kuni poolteist ja ülejäänud faasid väga lühikesed, siuksed pooleaastased tsüklid. Ja mis toimub majandustsükli kasvufaasis? Eestis majandustsükli kasvufaas, viimane majandustsükli kasvufaas oli perioodil siis aastal 2010 kuni 2020 algus. Majandustsükli kasvufaasis toimus see, et tarbijate kindlustunne tõusis ja tänu sellele tegid nad julgemat ostuotsused. Ostsid perekonda teise auto, vahetsid välja oma vana televiisori, läksid teisele puhkusreisile ja nii edasi. See omakorda saatis signaali ettevõtjatele, et nõudlus nende toodete ja teenuste järele on kasvanud. Nad võivad julgemat investeeringuid teha, nad võivad palgata täiendavat tööjõudu, osta uusi laohooneid, uusi seadmeid ja selle tulemusena tegelikult see signaal tööjõuturule tagasi läbi uue tööjõupõlkamise oli siis positiivne, ehk siis töötajad tunnetavad, et nende töötasu ajas kasvab ja nad teevad veel julgemalt ostuotsuseid, mis omakorda nii-öelda sellise positiivse üleskäiguspiraalina veabki majanduskasvu. Väga lihtsustatult, kuidas siis nii-öelda majandussükkel just eraisiku ja ettevõtte vaatenurgas toimib. Kui me nüüd astume sammu võrra tagasi ja vaatame, mis toimub majandussüklis rahanduspoliitiliselt, siis väga oluliseks on kaks olulist nüantsi. On siis rahapoliitika ja baasintressi määrad. Ja mis toimub majandussükli tõusufaasis on see, et Euroopa Keskpank hakkab tasapisi tõstma baasintressi määrased. Noh, võib tekida kohe küsimus, et miks see peaks meid lihtsalt inimesi huvitama. Aga huvitab, sellepärast, et kõik pangalaenud, kodulaenud, autoliisingud, ettevõtete investeerimislaenud on üks-üheselt seotud Euriboriga, mis on üks-üheselt seotud siis Euroopa Keskpanga baasintressi määraga. Ja majandustsükli tõusub faasis hakkavad tõusma baasintressi määrad ja eesmärk on majandust stabiliseeruda, et see ei kuumeneks üle. Teine oluline aspekt on siis see, et majandustsükli tõusub faasis kasvavad ka hinnad, ehk siis me näeme positiivset inflatsiooni. Ja üldjuhul see majandustsükli kasvufaas toimubki siis või kestabki siis rahulikus tempos väikene kasv. Küll aga nii nagu mitte ükski kasv ei kesta igavesti, ei kesta ka majandustsükli kasvufaas igavesti. Ja üldjuhul siis majandustsükli kasvufaasel järgnebki kahanemisfaas. Ja kahanemisfaas tavaliselt saab alguse välisest šokist või välisest impulsist. Iga kriis on oma olemuselt natukene erinev, kuigi need karakteristikud on sarnased. Kui me mõtleme nüüd aasta 2020 kevade majanduskahanemise ja majandustsükli langusfaasi peale, siis see sai alguse just nimelt valitsuse ja riikide poolsest sekkumisest, kus siis kaubanduspiirangud, liikumispiirangud tekitasid negatiivse šoki, mille tulemusena tarbija nõudlus vähenes. See omakorda tõi kaasa väga kiiresti ettevõtete poolse reageeringu, kus siis ettevõtted hakkasid piirama investeeringuid,
hakkasid kärpima tööjõudu, ehk siis hakkasid vallandama ja lahti laskma töötajaid ja selle tulemusena tegelikult nii-öelda ka pakkumine oluliselt vähenes. Ja see allakäiguspiraal üldjuhul eskaleerub väga kiiresti majandussükli langusfaasiks, kus siis rahanduspoliitilised võib-olla olulised märksõnad on siis see, et inflatsioon ehk hindade kallinemine asendub deflatsiooniga, ehk hinnad lähevad odavamaks. Ja teise poole pealt Euroopa Keskpank alandab baasintressi määrasid selleks, et laenuraha nii ettevõtetele kui ka eraisikutele oleks soodsam, et inimesed suudaksid selles kriisis paremini hakkama saada ja täiendavate nii-öelda vahendate laenamise näol siis stimuleerida majandust, et majandus taaskord stabiliseeruks. Ja nii nagu mitte ükski tõus ei kesta igavesti, ei kesta ka mitte ükski langus igavesti, ühel hetkel siis tehnoloogia areng ja erinevad keskpankade stiimulmeetmed, näiteks rahatrükk, madalad intressimäärad ja erinevad stiimulmeetmed aitavad majandusel stabiliseeruda ning tasapisi hakkab taaskord pihta taastumine ning normaliseerumine. Selline ongi väga lühidalt ja kokkuvõtvalt majandustsüklid, majandustsüklite toimimine. Kellel selle teema kohta on detailsemat ja sügavamat huvi, siis raamatus Rahaedu põhimõtted peatükk 11 on selle kohta võimalik rohkem lugeda. Järgmisena võtaksin hea meelega ette teema, mis meid kõiki puudutab varem või hiljem, ehk siis Eesti pensionisüsteem. Ja kuidas Eesti pensionisüsteem toimib? Jällegi selgitan selle väga lihtsalt, lühidalt ära. Eesti pensionisüsteem koosneb kolmest olulisest sambast. Esimene sammas on riiklik pension, ehk see põhineb nii-öelda solidaarsuspõhimõttel ja ümberjagamisel. See tähendab seda, et tänasel hetkel töötavad inimesed maksavad oma maksudest sotsiaalmaksu, millest siis 20% läheb pensionide maksmisele. Ehk siis väga lihtsustatult öeldes, täna töötavad inimesed peavad üleval pensionäre, kellele makstakse pensionile. Riiklik pension ütleme siis jaguneb või sõltub otseselt ka sellest, et milline on eelnevalt olnud tööpanus, tööstaaž, kogemus ja ametikoht. Sest on lisaks ka veel eripensionid ja on ka siis nii-öelda see rahvapension. Ehk seal väikesed erinevused võivad tulla, aga üldjuhul see esimene sammas, see suurusjärk, mida makstakse siis tavatingimustel, on suhteliselt sarnane kõikidel inimestel. Teine sammas, mis kuni aastani 2021 oli veel kohustuslik, siis nüüd uue pensionireformi näol on tehtud teine sammas vabatahtlikuks. Ja kuidas teine sammas toimib? Toimib siis selliselt, et inimene, kes töötab, maksab 2% oma brutopalgast siis pensionifondi ja riik lisab sellele 4% juurde, mis võetakse siis sotsiaalmaksu arvelt. Ja selliselt kogunebki iga kuu 6% inimese brutotöötasust teise pensionisambas. Nüüd selle pensionireformi kontekstis anti inimestele võimalus sellest teises pensionisambas teha valikuid ja väga olulisi valikuid. Ja vaat see ongi see koht, kus on ülioluline aru saada, kuidas pensionisüsteem toimib selleks, et teha häid ja õiged valikuid, mis teil kõigil varem või hiljem ees seisab või on tulnud juba teha. Ja teises pensionisambas on võimalik siis kolm erinevat varianti, kus siis esimesel juhul jätkatakse pensioni teise sambasse kogumist selliselt, nagu ta varasemalt on olnud, ehk siis makstakse 6% oma brutotöötasust ja see on võimalik siis läbi pensioni fondide investeerida finantsturgudele. Teine võimalus on see, et te hakkate ise oma pensionifondi varasid juhtima. Ehk te kannate või lasete selle raha kanda avalduse alusel pensioni investeerimiskontole, kus teil on juba vaba valik ise oma pensioni paigutada. Ostate näiteks Tallinna 100 aktsiaid, panete laiapõhjalistesse indeksfondidesse või võtate mingit võlakirju. Vaba valik, teie võimalus, aga ka teie vastutus. Ja kolmas võimalus on siis see, et te loobute teisesse pensionisambasse raha kogumisest, ehk te võtate juba kogunenud raha välja,
maksate selle tulumaksu ja teete selle rahaga, mis te soovite. Ning kolmas, viimane sammas on siis vabatahtlik kogumispension ja selle puhul võib-olla oluline aspekt ongi siis see, et riik on annud sellele maksusoodustuse. Nimelt, kui te kogute kolmandasse pensionisambasse raha, siis teil on võimalik 20% tulumaksu sealt tagasi saada. See kehtib siis tingimustel, et investeeritav summa aasta baasil ei ületa 6000 eurot või 15% teie brutto töötasust. Kuni selle summani on võimalik teil saada 20% tulumaksu tagasi. Enda kogemuse poole pealt võin öelda, et mina jätkan nii teises kui kolmandas pensionisambas ja investeerin oma pensioni laiapõhjalistesse indeksfondidesse, mis minu hinnangul ja minu analüüsi tulemusena peaksid pikaajaliselt riskiga korrigeeritult ja teenustasust arvesse võttes andma minule kõige optimaalsema lahenduse ja loodetavasti ka kõige suurema pensioni. Seda siis olukorras, kus minul on pensionini aega jäänud veel pea 30 aastat. Kellel on Eesti pensionisüsteemi osas detailsemaid küsimusi, siis peatükis 12 raamatus rahaedu põhimõtted on kogu see süsteem läbi kogemuslugude detailselt lahti selgitatud. Ma loodan, et need teemad, mida me koos Tõnni ja Tarvoga teile edasi andsime, aitavad teil teha häid finantsotsuseid. Kellel selle teema kohta rohkem informatsiooni on vaja või kes tunneb, et tahaks mingis teemas ennast rohkem täiendada, siis raamatus rahaedu põhimõtted on need teemad väga detailselt lahti selgitatud. Mina tänan teid ja soovin teile edukaid finantsotsuseid.